Очень хорошо помню. Тетя приезжала, забирала меня, когда мне было 18 лет, что ли, вот так. Говорит, Иса приедет. Там убирали, готовили к его приезду. Он очень хороший, вежливый такой, он всех любил, он своих родственников всех уважал. Зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуы цардысты. Чындзӕхсӕв дӕр мӕ мадӕн уым уыдис. Ӕмӕ дам-иу горӕтӕй куы ныццыдис, уӕд дам-иу хъазтисты, уӕд дам-иу зӕронд лӕгтӕ сыстадысты, сӕ-иу кафт ма ракӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ дам-иу уӕд ӕркафыдис. Мӕ йын иу чызг уыди Нинӕ. Ӕндӕр ин мӕ йын иуылдӕр ед кодтой. Сӕ иу лӕппу цӕуынӕ, иу лӕппуйы цӕуынӕ самал кодта. Некогда, дам, некогда. Мӕ йӕ чызг йӕ Ростовы цӕры. Нинӕ мӕ йын дыууӕ лӕппуимӕ йӕ утодоныл лӕууыдис Исӕн. Йӕхицӕн лӕппу нӕу, фӕлӕ ходоныл цин кодта.